Kirampang suri hini ra inquiry si matijonga chiklo Duarbagori Press Club amahang pathek den anaphi executive meeting padopon bom bang bomsi pinile tho setame kai pholangso alangsun along ingdeng hini kechok executive meeting amai ing samjin pen pachun ponlo Bangso amai along Duarbagori Press Club koson si ke pangtang pon thekjima dapen Duarbagori constituency along koson ben sega ching thura tumon ke paja pon pen ke paprang pon thekjima po phuthaksi jasimet mai along kaching kichethan padopon lo Bangso amai along pen Duarbagori constituency ke barlopon angkang along anke law and order ahin anata un anke press club pen cherab dunji dapen Duarbagori constituency ara setame nang cherab dunangji pusi cheparai ponlo Aduntu Duarbagori constituency ke Golakhat district mate plain district pen kache koinora jok plain district press atum nang kilut jama jok hawarara phan kapasik sak dokok titi lasinon pen ke Duarbagori constituency long ke Duarbagori press club atum si ajara saita chelang pon pen ame thang charja pon puputa cheparai ponlo Golakhat district pen nitum dak Karbianglong district lason kache hoi log ason dolo asi lasai kache hoi log along sameni tum bangke press club tin pen sameni tum kaching ki kache than dia pansini tum boy ko na pen sami non isi dak ni tum kaching wai ke ni tum dak press ke claim kedam pen dak koson si Duarbagori pan isi ansu se news sami ke pache thang pon dia pansini tum dak Duarbagori press club ni tum ke claim kedam to an pen sami chingki chingwai pon lo non makani tum sonni si jase melo tum chiparai pon lo na jak chiparai pon bangke lo en order hi nan thuk no sitami ni tum jase met la Duarbagori angkang arada tum phanan bali un anpe ni tum tami chirai kom dun ji family tum pini dak mailo ni tum chingki chingwai pate pon lo son thak thak si la dak Duarbagori lo bangke jase met pe ni tum dake Golakhat district pen chikoi no da posi la dak club pustami ni tum isi ni tum long kasik tak bangla son do jase met la Plena district media tundang bajasme la plena media tundang dak la Karbianglong mate dak Duarbagori long wang po pinangan news lason ko warpon po la dak amuni tum phanta pinang phan ke kasik sak la pusonta dokopiti na sila hailong ni tum non la chingki chingwai pon po Bangso amai along Duarbagori Press Club amai Phubida Singh Ingling, Secretary Rajesh Teron, Assistant Secretary Rangsina Bay, Andrew Hanse, Robinson Killing, Thompson Terang, Rovel Rongpi, Mir Singh Tokbi, Amos Inkilapen, Semsing Ingling atum Pendanglok, Penangan atum Executive Meeting along Chetong Donsi, Mai RDP Dun. News X Report, Karbianglong Live.